Alhamdulillah, nih panen encang pagi ini 2 tandan pisang tanduk. Alhamdulillah, romanya sih buat ngolak sebulan cukup ini romannya. Cuma masih nunggu matengnya berapa hari gantung biar dia tua bener, biar dikolaknya makin ajib. Nah, ini encang mau bawa ke rumah. Bagaimana caranya bawanya? Kita pakai pikulan. Tahu kan pikulan kan ya? Yang kita pikul gitu. Ini encang udah siapin nih tali buat iketnya biar gampang. Tuh. 2. Bismillah. Nah, udah siap buat dipikul. Biar gampang kan besi. Udah siap dah tuh buat kita bawa. Bismillahirrahmanirrahim. Masih bisa encang mah. Kalau cuma mikul 2 tandan doang mah. Nyok-nyok kita ke rumah. Pisang mateng nih 2 nih. Alhamdulillah.